secara secure kepada mereka. Jadi bagaimana seorang pekerja bisa membawa data, bisa mengakses servisnya dengan keadaan secure dan bekerja dimanapun dia berada. Itu yang kita bilang sebagai mobile workspace. Karena workspace kita tidak terikat lagi oleh cubicle, tapi kita bisa di mana saja. Dan karakteristiknya itu kurang lebih seperti ini, di mana ada mobile and virtual application, instant, file sync, and share. Kenapa perlu ini? Karena kalau kita bisa akses aplikasi tapi kita nggak punya datanya, karena data tidak perlu kita bisa kerja juga. Collaborate from anywhere. Bapak ada di mana pun harus bisa meeting. Entah itu web meeting, entah itu web conference. Kita bisa lakukan. Secure mobile access sangat penting, sangat penting. Karena saat ini akses yang kita miliki selalu bicaranya VPN. Untuk kalau kita bilang secure, the only way is VPN. No, VPN is not the only way. VPN is the old plan, the old way, bukan yang kita bilang the only way. Kenapa? Karena kalau Bapak VPN berarti seluruh device Bapak nggak bisa bicara lagi dengan dunia luar selain melewati panel yang Bapak udah create berdasarkan Bapak. Begitu kita dapat VPN, dia udah nggak bisa ngapa-ngapain. Ada banyak website kita nggak bisa lihat lagi. Kenapa? Karena panelnya udah bisa. Dan kalau ada malware di device kita itu bisa masuk ke data center kita. So it is not the only way, it is the old way. Any device, any network, any cloud. Itu adalah karakteristik dari mobile workspace. So ini adalah gambaran dari seorang pekerja yang bekerja di mobile workspace, di mana pekerja ini dapat mengakses aplikasinya, datanya, bisa berkolaborasi, dia masih bisa meeting, masih bisa conference, dia bisa mengakses personal datanya dia, dan dia bahkan bisa mengakses desktop yang ada di kantor atau di manapun itu. Kalau kita taruh desktop kita di data center, dia bisa. Ini adalah the next generation workforce. Ini adalah yang kita lihat, di mana pekerja ini bisa bekerja di any device and any location. Itu yang ingin saya bawa kepada Bapak dan Ibu sekalian, agar Bapak dan Ibu bisa meningkatkan produktivitas pekerja karena memberikan mereka keleluasaan bekerja dimanapun at any device, any location. Services anywhere, work anywhere. Kita bisa bekerja di mana aja apabila kita bisa provide service-nya. So untuk memprovide service-nya ada beberapa foundation yang diperlukan. Yang pertama, networking dan cloud infrastructure. Cloud ini bisa public cloud, bisa private cloud. Kita kalau mau kerja, kita butuh Windows desktop. Kita availability of this is able to compress the delivery infrastructure. Okay, and Cisco is one of them. We've got many flavors. We've got Nutanix, we've got Supermicro. I'm going to show you one example where we believe that come up with a price that is much more palatable in embarking into a desktop virtualization project. Okay, so now I will show you an example of a 2,000 user network by using the C-Series. Okay, so this is already available today. This is a very good solution between Cisco, us, and App. Okay, everything is spelled out there, and you can actually download from the website. Okay, these are the assumptions. Okay. So we've taken care of everything we expect, but we are not touching the network and also the device.
based on this calculation, this is what we see. For the shared version, the one that I explained just now, the condominium approach, 664 per user. Yeah. Whereas the dedicated or landed one, 983 per user. Okay, so you can see that it is not thousands of dollars anymore. And I believe you can still significantly drive this down by using other alternatives as well. This is just one example to demonstrate to you that price is something which is not a showstopper. So you must be thinking what's so special about this. So what is really special about this is this thing here. So this is the data center. You have your video server there. You have your video user here. So CloudBridge accelerate the video, right? Caching and all those other things. So what is this? One example of this is YouTube, for example. Right? So for example, if the user goes to YouTube or they go to some other website and watch some streaming video, for example, okay, even the traffic is like this, right? The traffic is like this, and then go to the box. Now we can configure CloudBridge to actually cache the video, the YouTube video as well, right? So that one is being cached here. If another user actually wants to look at the same video, right? The user doesn't have to go to the internet to get the video file again, right? So again, it's safe the traffic. Okay. So I don't really know how useful it is, but I don't know. Maybe some scandal. We go to YouTube to watch something, or some soccer TV, right? You go to the office, everyone was looking for something, hey, look at the video, I don't know. Right? So again, if users access the same videos, right, across different users, CloudBridge again will help you to save the battery as well. User experience. Apa yang Anda rasakan bekerja di laptop dan saat Anda pindah menggunakan iPad dan menggunakan smartphone Anda, user experience sama. Anda melanjutkan pekerjaan Anda. Di saat saya bekerja di rumah menggunakan PC, di saat saya tidak selesai, kemudian saya harus mengambil taksi dan saya pergi naik taksi, saya login lagi, continue session, sesinya itu lagi, dan saya akan melanjutkan pekerjaan saya. Ini yang disebut user experience kita sama. Untuk orang-orang desainer atau engineering yang membutuhkan sebuah grafik yang sangat detail, yang disebut VTI yang sudah macam FTX, kita bisa mendeliver itu. Walaupun dia bekerja menggunakan PC dan dia pindah menggunakan teknologi desktop, kualitas dari grafik itu tetap sama. Ini saya jelasin. Kita bisa mendeliver aplikasi-aplikasi tinggi atau aplikasi-aplikasi yang high integration experience dari sisi grafik. Saya suka ini simple self-service app store. Tadi Bang Andres sudah jelasin 1 jam pertama di Join Citrix, saya cukup ngajarin install server Anda, login, Anda akan mendapatkan application Anda. Simple, set and set. Type of koneksinya